Khapangni takhuk tei bukhuk song, koyek din swkang o jaga o je obo para ni mung wngkha Dariasora eba khe Kokborok bai hinkhe Saturkara hinjago o kami ni mung. O jaga o je ha bisingni mwtai peplai phaio hwnwi je prochar wngwi tongmani, tini thik ani yang yagra bwskango achukjak ang baino bini nogo ang phai sok phaikha. Phaidi hinkhe chwng bono thaisa thainwi kok saui nailai anw. Bo tamo tamo khe je obo mwtaino manmani kwlaikha ba mwtaini mung tamo, tamo mwtaino mankha, chwng abono swrai swrai saui malai anw. Acha sagradi, mua, nwng to je mwtai mankha hinwi nwng to saui ni rwkha. Abo bahai bahai khe manmani kwlaikha kisa je chini nai tongnai lukurokno swrai swrai khe sagradi. Obo to puilano ang ani guru, ani mohaguru no koti koti pranam. Tai mwtaino hamjagwi tongnai, tai o video naimani yagulo hamjagwi tongnaino bo khulumbo, hamjakya wngwi nai joliwi nai comment hamya swinaino bo bono bo khulumbo. Karon yasi yak buchuk soman kwrwi. O mwtai mamani bwkhago hinkhe to kwbangma haiya khe bo kolokma kothoma tongo. Puila swkang to sana thang khe short khlai sasino puila swkangni je starting ni je ongkono ang hamya kwlaimani pore ang emango onek kisu wngkha. Erpore hamya kwlaikha, hamya kwlaimani pore Tripura o jotto jagano naijakkha, doctor wngthung, ochai khama wngthung, naijakmani yagulo kwrwngkha jaga thang soikha, paithakni ani guru no, mohaguru, puila phuru to bono guru chongya kho, ang last o se guru chongo. Bini aro naijakmani pore hamkha, hammani pore emang ba tamo nukya tong, tokha ba tamo pungya tong hinmani hai kwbangma emango nukha, hai phano abono goino khlaiya. A goino khlaiyani bagwino, abono maniyani bagwino kwcha thani onek bare bar, bare bar, bare bar hamya kwlaikha. Hamya kwlaimani ulo hinkha khe ma uansukha haiya mo je emang nukmani no follow khlaiwi ma naisinai. Ang hamya kwlaimani uddesho haiya khe ba hamya kwlaimani ba. Hamya kwlaimani mua? Bwswk balokha abo bosor? Ang 2021 ni October mas ni simi ang hamya kwlaio. 2021 ni October mas ni simi hamya kwlaimani ang 2023 o se ang hamya hamo. Erpore hinkha khe guru no bo saya ang, nokni borok no bo saya ang, kebono prokash khaiya. Karon emang le sabo nukya tongma kaham tai hamya. Hinkhe abono bwkhao chuwino tonimang, tonimang, tonimang last e hinkha khe wngliya. Bare bar sajakkha, bare bar phunukjakkha. Aboni yagulo hinkha khe ang ani guru no bo ma sakha, naidi, mo guru mo hai, mo hai, obo hai hin sajago. Kwcha thani obo ekta part thangkha, mane kolok khai sakhai to horse ai mano. Ang amswk dukhu manwi phaijak. Hinkha khe o je thangnai Sukurbar wngkha, Sukurbar. Thangnai Sukurbar dino first e khurka. A dino watwi wamani karone, hor thukmani karone chwng a dino chokbai manliya, hor 10:30 moton chokkha. Aboni pore hinkhe chwng, mane hakor to muthubya, chwng joto borokni bwskango khoma sanwi nai, chwngno tei ano tei waisa jora ridi, tini to hor thugwi thangkha, Robibar dino 12ta dino, 12ta time o choklainai jotono phaidi hinwi nai, je nainai thangnai rokno, bokto rokno ang request khaikha, haiya khe bo khulumkha, onurodh khaikha. O norok thanai Sukurbaro bo choklaikha. Hwnkhe tini horo mane belai hor wngmani bagwi ba watwi sek sek ni bagwi ba niyom karon abo haino wngna bwla. Niyom karon kwrwini bagwi borok rok kwbangma phaikha, nwngnai chanai bo abo phaikha sanai ang. Abo sanai. Hinkha khe hor wngkha, hinkha khe tamo wngkha a dino chini borok to chini somaj se haiba nwngnai chanai jotono samung kisa misa khlaikha khe bongni onnai ya ani se onnai. Tangwi onnai hinmale ang hwnjaknani tongo, bui bai kaham tei bui bai hamya. Khoroksa khoroksa borok mo haibo hinkha, phuna bakpar, phuna tatal, bo boro manwi tongnai, abo chengra si, buino phemlok chana bagwi si, koto gula hinkha. Hai phano abono to ang joliya, karon abo ani hwnjak tai ani kormo o tongo. Aboni bagwi ang bui hinwi phano tongthun ang yak jor khlainai, ang khulumwi request hai khe ba, koinai ang saka, Robibar ni dino, Sunday ni dino 12ta ni jora khurnai, norok jotono phaibaidi hwnwi nai onurodh khaikha. Onurodh khaimani phole miya thangnai Robibar, miya bwswk tarik kwlaikha, 15 tarik kwlaikha? 14 tarik, 14 tarik. Miya 14 tarik, miya thik chwng 11:45ta somoi chwng nokni ongkhorkha, aro 12ta somoi thang soikha. Sogwi nai, sogwi phuru hinkhe to kunu watwi sotwi kwrwi, chwng jokhon tei odek khurkha, he, khurmani slai swkang boi bai hinjagani hinwi nai je o sikang mane Sukurbar dino je chogwi kabumani, aro chwng kabo kaphikya kusubuya. On camera khlainai swkang photo boi narwkha, video khlai narwkha, ar pore se chwng tei waisa puja riwi ah jaga yakam, mane yakung baro. Hinkhe barmani yagulo jokhon tei mwtai manjak na naikha hinkhe no nokha somoi watwi wakha. Abo jotono Tripura hasteni kuna kuna motamuti sai manbaikha. Ani o area ni to saino mankha. Mane aboni slai swkang to sal kaham tongmani se miya satung. Erpore jokhon tei mwtai manjak tei manjak tei hinkhe nokha somoi pherang padam padam kokha, kintu kunu jaga pherang kokya, aba simi wngo jilik jilik khlainai. Erpore hinkhe mwtai mankha, mwtai mankha hinkhe no a mwtaino chwng bamsoi phaikha je emang nukmani, he, Shibni je mokol, Shib lengur, abono je emang nukmani abo mankha hinkhe no ang phai paikha, mane bamwi twi phaikha ta. Hinkhe aroni joto bororok phaibaikha loge loge no. Phaibaiwi jokhon tei oro buini joto boktorokni bwskango twi kwthar bai suwi akoi kwchwng khlaimani yagulo hinkha khe nok bising chisok kha. Erpore hinkha khe tamo wngkha, nogo habwi nai jokhon tei mwtai bwskango mwtai khulumnai hwnwi achuk kha hinkhe no mokol judi tongo hinkha khe sakpang bo tongnani kok hinwi bwkhao sondoho mulok phaikha. Norok miya mwtai manwi already phaimani, hinkhe mokol simi se mano. Hinkhe mokol simi se wngna hwnwi no norok phailaiwi, phailaimani pore tamo wngkha? Erpore hinkha khe abo hai wngkha hinkhe no ang mondir ni ongkhorwi phaikha, mane kolom twi sra sra khlai ongkhorwi phaikha, buino to kunu sanani moton no wngkha kwrwi kha, karon bui saphano bisas thanglak, tei waisa jodi ang se bisas thango hinphano to buibo bisas thanglak bwle haya diba, hinkhe ani ang bwchai tongphaikha hinkhe no ani Mohaguru phone khaikha, jodi mokol se nwng jodi mano hinkha khe phuna, nwng tei waisa thangwi naiphirdi, mokol jodi mano hinkha khe sakpang aro mannai, abo ani dharona tongo, ang nini guru sao, nwng tei waisa thangwi naiphirdi borok twlangwi. Miyani kok ta. Hinkhe sate sate no ang thang phirkha. Thang phirinai borok thumwi thangkha. Thangwi yakwi tei waisa buino kobok phirkha, phaidi. Bisas thangya wngwi manai bwle. Chwng chogwi phobma da ba chokya phobma da abo to bui nuknai bwle haya diba. Hinkhe je choknai to ang chok phano ang direct a mwtaino ulo se ang rombo je chogwi tikhlainai ha kwrak bo, ha kwrak da norom da abo kamini amchaini bororok se. He. O je choknai rok hinkhe kamini borok rok se chogwi tikhlaio na. Kamini borok se chogwi tikhlaio. Ang just utbo mane ei je nok phang wngwi nai tanwi simi rwio haini sample mane niyom moto ta. Hinkhe joto tanai rok hinkhe joto kami amchaini borok ma se tano. Nwng puila first o je borok tanya sin swkang nwng duibar tin kop tani rwkha ta. Mane area khai rwo ta. Je jaga twi ang emang nugo, a area twi godal bai kisa kisa tanwi area khai rwo ta. Mane ang o area ni bising nugo, o bisingo no chokdi, abo hai ta. Hwnkhe nono je choklaimani bisingtwi je nokni dol ba guru ba sisyo kebo phano nono phai sera chuba phaikha o jaga o miyani salo. Belai kheno dukho bo hinani, tai mwtaini khairokmung bo hinani, guruni ashirbad bo hinani, mwtaini hamari bo hinani. Obo swijaknana tong siya, kahamni tai hamyani bisingtwi. Puila swkang emang phunukha, nwng 3 din bikha khlainai kamini amchaini bororokno bikha khlainai prosad mwtaio ano barogwi ang sinini oro phainani ba ani bumungwi bikha khlaiwi barogwi boktorokno seba mane prosad charidi. Ani o je ani bumung bai bikha khlaimani hinwi kami amchaini borokno samani loge loge no kami amchaini borok emon khe khatungkha, mane emon khai tongthokha. Aswk watwi belai kheno mane dukho nango. Aswk watwini phole bo borok ano logi rikha. Amoni bagwi mane sabaiya, borokno khulumbaiya kami amchaini borokno mane miya sak jora tini sak porjonto borok ano logi no ri tongo. Aboni bagwi mane pai phlaiya kami amchaini borokno yak jor khlai khulumbo. Obo hai khe no mwtaino logi rinani wngthung, tai ano mane logi rinani wngthung. Bikha joto borokno khlaikha kamini bororok bikha khlaisi o 3-4 din ni je onusthan no ang sopol khaio, ani thani to rang khoksa puisa kwrwi, ang to hamya bwsa drup si, ani thani le boroni rang tongnai ba. Joto kisu chubamani hinkha khe kami amchaini borok se chubao, tai giyan rwnai hinkha khe ano ani guru no giyan rwo. Nini guru nono phwrwngwi nwng tini omo hai khe mankha ta na. Hinkhe nini kamini borok rokno nwng 3 din lagata je nini mwtai bai sajakmani bisingtwi je 3 din lagata nwng birkha birwi bus barokdi hinwi samani bisingtwi nwng tini omo hai khe khwlaiwi tini nwng mwtai manmani sopol wngkha ta, sopol wngkha ta. Nini imang puron wngkha. Mane 3 din bikha khlai di hinwi saphano jotono chini borok ba kwrwi ba 3 din to bikha khlai ri maliya. Je mansak borok masa salsa khlainai biyan bikha khlai rikha ta. Mane borok masa 3 din khlaina tongmani bo salsano khlai sio. Hinkha khe ba borok to ek logi ek dino ongkhor maya ba. Tini pas jona ek side o bikha khaikha tei khoroksa ek side o bikha khaikha. Abo hai khainai jono salsa purok kha ta. Abo hai. Salsa khe ma. Hinkha khe tei kaisa oboni kwcharo sanai khe kolokma wngnani hinwi ang saliya. Obo o baba oro achuknani slai swkang, mannani slai swkang ani khoroksa. Acha mua, je nwng thaichung kok samani akongno kisa ma saphi bwnai kha. 3 din nono nini je mwtai, nono buini ro birkha bidi hwnmani. A mwtai khe soyung nwng bai je nukjagwi sakphang nukjagwi nwng bai je phai saphai na nwng muktwi thangmani pore imango da nono je nukjagwi sa. Ao, belai kheno Kubui Laibuma TV. Kubui Langma TV no belai kheno hambai. O kok swngmani bagwi. Puila swkang hinkha khe jephuru hamya kwlaio. O je nwng 3 din bus ang sanai, ang sanai, ang sanai. Aphuru rok hinkha khe jephuru mwtai khulumbo, muktwi thangya phuru no. Jora jora to chini chwng to mwtai khulumnai borok ba chwng mwtai khulum bwle. Aphuru rogo kisa sampili phunukma hai rok khe phaio do. Hinkhe er pore hinkha khe aborokno goino khlaiya ta. Khlaiya hinkha khe abo hai khe tongmang tongmang no sasinai nono nwng jokhon swngkha ba last day se ang thangsinai no je 3 din bikha khaidi himani ang abono tei waisa last day thangwi swbai sasinai nono. Kwcha thani ang ashromo bo thangmaliya ani obostani karone, ani khub crisis ni karone, hinkhe ang nogo rogono je guru phwrwngwi rohormani, je sikka ri rohormani ang a sikka bai ang nogo rogo mwtai khulumwi tongo, thangmaliya ashrom bo, o bhagyoni karone, chukyani karone. Hinkha khe ekdino, 1.5 mas ki 2 mas wngkhana, ang kisa date pogwi tongkha, haiphano ano oro date tongo, ang ulo nangkha khe kagojo swi rinai. Tei khoroksa ang haino sitso tongo ani parani, ani bubaino khub ani ano chubao, hopung sapung ang aswk hamya chaya o ano chubai phaio borok, borokno bo ang. Bini mung tamo? Probitro Debbarma. O parani no? O parani no ani bubaino. Mobile bai kok salaimang salaimang ano ekdin sao, "Bubairok," hinkhe tamo? Kintu aboni slai swkang ang emang nukpaikha do. Ang abono sanai swbaiwi. Bahai khe emang nukha, boro thangwi wngkha, bahai khe tini mohai o lama o kwlaikha. Hinkhe salaimang salaimang ano sao, "Bubairok," hinkhe tamo? Ang boko mane omtwi jaga o, o jabok je, Baida Digi, Baida Digini je twi, abo to kahini kolokma, ang to oroni je sthaniyo borok, borokno saimanai aroni kahini bahai. Bobo mwtai khuk dagima hai ano sawi ri rikha. Hinkhe aboni slai swkang ang ek saptani swkang emang nukjak tongo, ang abono prokash khaiya. Thajing sama haino ta, emang mo nam tamo nukya tong, tokha bo tamo pungya tong himan hai, abono kebono prokash khaiya. Tamo ani jibon ba chengra, mwtai rok, borok bo chengra hino ano, mwtai rok bo chengra thwngo, obo hai khe mangna ani jibon no thangnai, abo hai rok hino uansugo ta. Hinkhe borok sai rikha khe ang muitu khaikha hai. Hinkhe obo hai jaga o mohai mohai tora tong dara swngwi naigra di, je sai, aro sai manai no. Hinkhe bo sao, ani buai rok ayang mangsi tongo, ayang mangsi thango, bo jaga sini hwnwi sao. Do, ado bangkho ta, da Probir ta. Hinkhe ang saka, "Thik ase, nini buai no sadi, nini buai no sadi, ano salsa a jaga ma tlangnai a twi o. Ang aro mwtai khulumwi nai." Hinkhe khaino bini buai no bo phone khlaikha, nogo phainai. A dino no ang sao, bwskangni puni, mane aphuruni kokta, tini kok ya, aphuruni kokta borok bai kok salaimani dini kok. Bwskangni puni, noile Brihaspatibar kwlainai, noile Sombar kwlainai. Kintu chwng kok salai tede se kebo ang bo mobile camera no ko naiya, calendar naiya, borok bo naiya. Hinkhe khe kwlainai naidi da. Jesa khe phano norok ano a puni dino ano a mwtai o ma tlangnai. Mane o Baida Digini twi o ta. Hinkhe khe Thik ase tlangnai boirok. Ani boirokno phone khainai, mane bini boino ta. Khlaikha khe khwna twi thangnani, tini twi. Tini twi hinmale kok phirogwi rohorkha. Ang aro kirijago, ang thangya dara hinwi bini buaino phone khaikha ta. Sa phirogwi rohorkha. O je da Pobirni bini buai, bo tlangnani kok ta. Hinkhe ang sakha tobo request khaikha, nangkhe ang hajira rwnai, bo je sanmani ang hajira rwnai. Tobo ang aro mwtaio khulumwi phainai, ang a twiyo khulumwi phainai. Ano aro emang phunugo, khulum paidi hinwi. Hinkhe khaino kok phone khlaikha, phone khlaikha khe a dino watwi rubber raimiya, ang bo rubber ranai, borok bo rubber rai chanai ba. O hathaio no bolong hogwi tongo ang bo phung asri phungni simi thamani, thik 8:30 rok wngmano ang samung tangma jaga thangkha, buddhi chapnani bagwi rwktharwi borok. Chwng kok sai tongkha hinkhe bahai khe thangnai, sabo phunugwi nai a jaga, ang to thana nangnai, ang to bwkhao khulumwi mane swmai tangwi paikha ang aro thangnai. Thwk kwthang phirok khe phirok kha, ano bui mana khlaio. Aro o je saporia nagyang kono chibuk romnai rok, borok se bwthar sijago, chibuk bai monok sibjago. A twio da? A twio. Abo onek kahini kolok tongo. Nwng josai khlai nai di, aro ni kahini. Ang mane jasai khlaimani pore nwng ano tei waisa phai swng pai di. Do. Hingkha khe hwnlaimani buddhi chaplaimani pore hingkha khe no khoroksa Gobindo Singh hinwi nai Manipuri, bo chini yangni ONGC ADB o bo aro mane jalani samung khaio ta. Phung asri 8:30 somoi mwtai khuk dagiba hai bobo yang lama twi phaio, chwng kok salai tongma jaga twi. Hingkhe no chengra thanglaimani thanglaimani ang bwkha tingsa wansugwi rikha, is, jokhon te baida digi to Manipuri rwmang se hingkha khe bo to ekjon Manipuri. Bini to oboisoi bini jaiti gosti tongwi mano. Hinkhe ang bono swngkha, "Dara," hinkhe tamo? "Baida digini mohai mohai chibuk kotor ongkhoro mohai twio. Agi saporia rok nagin rok phai rom phaina phaimani borok khulumwi thangkha, a jaga romwi malangliya. Buphayung no masa o jaga no chibuk bulwi nai bwtharwi to maliya. Bibi buphayung phaimani bibi le tei kisa montro kwrwng khwnao, a buphayung no bo mwthangwi tlangkha, montro poriwi a chibuk no chen riwi hwnmani jaga nwng sida sini," hinwi a Gobindo Singh no swngkha, hinkhe no a da Gobindo sao, "Hai, ang ba abo ba ani mamani nokhla bwskang se le boirok," hin sao. Hinkhe, "Thik ase dara, nono ang thokni dam nangkhe hajira hinkhe hajira ang nono khwna rwnai, nwng ano logi ma rwnai dara khwna kisa." Mane phung hai khe Brihaspatibar ta. Hinkhe khe, "Thik ase boirok, tamo hajira nwng abo tamo kok? Mwtai khulumnani jaga ba tamoni ang hajira nanai bo, norok jaga siniya khe ba ang phunugwi nai ta, ang tamoni hajira nanai ba," hin sao. Hinkhe ani bwkha teibo tongthokha, ni thangsinai. Hinkhe ang nokni ongkhorna phuru ani logini hino, "Nwng kiriya de, twi rogo ta ongkhor di," hinwi sai rohoro. Hinkhe ang sai kwlango nokni borokno. Oh, hinkhe mane nini logini bo nono kirijakha je thwinani ba chibuk bai monogwi chajaknani abo hai rok nono kirijagwi nono mana khaikha hai ta. Karon abo to kahini kotor bwle agi aidoni jugni kok. Hinkhe khai ang sai kwlangkha, ang kwthang sok pai khe ba sok pai khe, sok pai khe to malai phinai, sok paiya jodi thwi thangkha hinkhe ba kwthwi nai sok di ta. Ang abo hai kok ri kwlango. Tini ang sombarni din upobas, agi to mon borot mwtai mamani pore mon borot swbaikha, je mwtai miya sak hinwi mon borot palai tongmani ang. Hinkhe miya mwtai mankha, tini mon borot swbaikha. Aboni bagwi se nwng bai kok sai man tongo. Hai phano upobas ko nang tini twi nungo, nang tini mai chao. Jeta kok sai tongmani ekdom soitto kok sai tongo, nini on camera bwskango. Hinkhe khe Ang tei kisa ma sabunai je tabuk nini logini. Nwng a twiyo thangkha chibuk bai sogwi ba mologwi chai khibijaknai hinwi hinjagwi. Hinkhe nwng je bono sakha je ang thwi thangkha ba ani mangno sokdi, kunu wngya. Hinkhe nini to tabuk bihik tongo ba nok nukhung family bwsa tongo. Nwng obo hai rokno aphuru nwng uansukliya da je ang thwi thangkha ani bihik bwsano sabo cha rwnai ba sabo naikolnai, nwng abo hai rok aphuru nini bwkhao kirimani ba kha khamani abo hai rok nini khao aphuru uansukmani rok kisa phano phaiya da? Aw, belai kheno nangkukmani kok swngphikha. Uansukmani phaio, phaiya wngya uansukmani phaio. Ang ekdin ang kwthwini se ang kwthangwi phaio do. Ang 3 bosor je osusto wngmani o kami amchaini borok joto saio. He, joto sio. Ang kwthwini kwthang banchiwi phaimani. Er pore hinkha khe ang thwinani no ang already tiyak ri rikha. Mane bisorjon ri rikha ani jibonno. Karon mwtai ano banchiriwi purno jibon nariwi ano tei waisa mwtai banchiri tumani. Ani biswas tongo, ang mwtai khulumna thangtani ang kuno ekta agat wngbuya. Tabuksa jora twi nwng kono jaga phano dukhu mamani ba kono abo hai rok kwrwi kho to na? Mwtai khulumani pore bwkha khulugwi sao, mwtaini sakki nai sao, guruno bwskang toniwi sao, mwtaini chorono jokhon kwlaimani dinni simi na ani kunu kebengmung tongo, na ani kunu dukhu manmung tongo, bebakno saka naikhlainai, tai ano swnam rohornai borokni kirpa. Hingkha khe ang a dino mwnwi twtwi sai kwlango, ang nokni ongkhorna phuru kunu bada bigwna ta ridi, je ani logini je kok samani ang reply ri kwlangkha, ang amswk ri kwlangkha, er pore ang thangkha. Hingkhe mua, nini kok kwcharo teisa ma swngnai kho. Je nwng o kok samani thaising kokno sanai ta. Je ang thwikha hingkhe je sokdi. Hingkhe aphuru je nini logini khoktwi nwng tamo kok, bini khoktwi tamo kok sakha nono? Aw, ani logini khoktwi to nwng kobor wngkha hinno. Nwng mwtaini kobor wngkha. Thangni thangai thangai thwi tongwi di. Mane ekdom kubui kokno sasinai. Thangai thangai thwi tongwi di. Mane chengra bo bwkha bai hinya, che mane bwkha bai hinya, bukhuk bai hinwi rohormani ta, chengra hinwi rohormani ta. Hingkhe ang hani ani ang mwtai manwi jugalwi ang thangwi paikha. Thangwi paikha hingkhe no ani darano malaikha je ani buai Pobitro, bo logi rwkha, bono ek logi thanglaio. Hingkhe je Gobindo Singh hinjaknai, bono nogo habwi tlangkha, tlangmani pore thanglaikha. Same emango je phunukmani bwrwi phang buphang je twi tongmani je area bebak same do. Same ni yagulo hingkha khe bwrwi phang tola first diya nasukha ang. Je emango sao ta. Joto kokno le boro sasinai ba. Jeta mokolni bwskang ang je khlai phaimani ang abono simi sanai do. Bisingni kokno to ang saimanani kok ya. Abo to ani bisingni kok. Hingkha khe der ghontar moton ang diyano asukha, mala jop khaikha. Mala jop khlaimani pore onek kisu wngkha. Abono kintu ang sai maliya. Abo ano khoma khlai di, je camera bwskango hai khe ba live camera nai tongnai, je YouTube nai tongnai, je news nai tongnai, norok ano khoma khlai di. Bisingni kokno to ang prokash khlai maliya. Hingkhe der ghonta diyan asukmani pore hingkha khe twio hapnani ano mana khlaio aroni Manipuri rok. Dukhu manai se a twio ta hapdi. Aro twio hapna thangkha hingkhe pal pal khe chwng habo. A romna phuru rok simi se habo. Kwbangma parani borok luku ongkhorwi saichung saichung rok khai ongkhor ya se a jaga o hinsao. Oh, tabuk phano a jaga o twio kebo phano saichung saichung phano ongkhor ya je a jaga kaisa laibuma kubui kahini tongmani bagwi. Tongmani bagwi. Hingkha khe diyan paimani pore ang Surjodebno phol orpon khaikha. Surjodebno phol orpon khlaimani pore Gongao hapkha, puskini kwcharo hapkha ta, mane a je twi, a je baida digini twi, a twi kwcharo hapkha. Habwi phuru je mwtaino ang ringna kwlaio, a mwtaino ang ringkha. Ringmani pore puskinini je twi, abo pupakjak kha. Do, aroni borok bo nugo, nugwi tongo, tei ani logi je thanai aborok bo nugwi tongo. Twi pupakjagwi tongkha. Twi pupakjagwi tongphuru hingkha khe ani buai uklok tongtwtwi hino, "Oi, aswk kuthuk ta hapdi, osubida rok wngno," hino. To kunu wngya. Ang mwtai khulumna phaio, ano borok ringkha, narwkna hinkhe bwtharwi narwk thung. Ang kwthwini kwthang pai kai phaimani. Oh, mane nwng aphuru thwina phano kisa kiriliya? Hingkha khe ang hapkha. Aswk jora khe twi hapkha. Twi hapkha hingkha khe ma Gongano phol orpon rwkha. Je mwtaino ringnani bono ang phol orpon rwkha, prosad orpon rwkha, gi modo joto rwkhlaikha. Dud bebak rwkhlaikha. Rwkhlaimani pore hingkha khe tamo wngkha, aro bo prai adha ghonta, pore 1 ghonta ang bwcha twtwi mala jop khaikha. Jop khlaimani pore khe sao, "Nwng o jagani ha tai twi tlang thangdi," hwnwi nai khunju gana o direct sai ri phaio, uklok twi phaiwi. Mane borok siniya. Borok mane da ang to mokol mukumjak se. Mokol mukumjak se, suino poto. Mane Bangla bai sana hingkhe to suino pot no hinai bele. Mane chehe mane sakpang bo nukya, kunu bo nukya, sampli bo nukya. Abo hai khlai sapaikha. Sapaimani pore hingkha khe ang goto aroni twi bai ha harpek ta, tabuk bo tongo ani aro. Harpek no twinwi ang mwtai bwskang toni phaikha, mwtai bwskang toniwi a dino Brihaspatibar ang buk barokha Shibno. Buk barokmani phole hingkha khe a horo hingkha khe tabuk je mwtai khurmani a Brihaspatibar se. Hingkha khe Brihaspatibar, Sukurbar thing tongo. Sukurbar phung ai khe khe ang to Brihaspatibar o thang ble thing tongo. Hingkha khe Sukurbar kwlai kha pore dino hingkha khe ubas ang a dino ang to Lokhibar maniba hingkhe upobas. Hingkhe A Brihaspatibar ni horo hingkha khe sapaikha o je tabuk mwtai khurtumani jaga. O je tabuk mwtai khurtumani Brihaspatibar ni horo. Tam sapaikha phoro? Ang sanai. Hingkha khe no ang o jaga o bosor bosor ang saichung mama, ang ano pujinai kwrwi, kuchu kwrwi, nwng ano tisai puji phaidi, ano na phaidi hin. Jaga jogo buphang buphung bebak thikna saka. Tongo di. Je nwng je o mwtai tubumani, o mwtai agini simino a ha bisingo kwlaiwi tongo, abo hai da? Tongo. Agini simino. Agini simino a ha bisingo no tongwi tongo. Ang abo sanai, ang a kahini no sanai. Mane ano je samani, a kahini no ang sanai. Hingkha khe sichai riba khub ang chinta nangkha. Miya se ang abo hai hinwi nai mwtai khulumwi phaimani. Tamo mwtai rok ba ano tamo khlaina naikha. Kaham da khaisinai, hamya khlaisinai ang le saimaliya. Hwnwi nini monyo bisina, bisina tongtwtwi ang saka. Phunan buma, naidi, mohai mohai se hin sapaio, tamo khainai. Obo hai jaga nwng sira sidi. Mane obo hai jaga tamo? Bwrwi phang tongo, tai a je ang nono phunukmani thaching sobi, on camera ni bwskang, swkangni kok. Sobi phunukmani. Obo hai jaga tola tong hin samani nini moi, i tongo hin sao, kintu thikna saimaya. Hingkhe parani borok rokno joto swngkha, tabuk je da Probir, bini buphajwk rokno swngkha, ang kwbangma borokno swngkha. Raipara, mane a thaini bumung khe Raipara ta. Nwng je mwtai manmani para ni. A Raipara o bwrwi phang buphang tora tong. Kebo jaga sira sini, hinmani kebo phano siniya hin sao. Do. Hinkhe a da Probir no sakwa ang. Abo khe ek sapta ni pore rutugwi kha ta. Dara hinkhe tamo. Norok ano logi ma rigunai. Tamung khuo boi rok hin hino. Tamung khuo norok hinkhe. Emango si norok sajak, ang sajak kwa. Mohai mohai jaga o thikna ri kwlangkha, nwng phaina phaidi hin sao. Do. Hinkhe emango to already ha saka se phunugo ano, mane ang o jaga no tongo hin phunuk man ta. Hinkhe bo khai a emango hinkhe ha saka khlai phunuk kha ta. Mane last page o khurna nangnai hinwi emang sapaio do. Mane bo proman phunuk man se ang tongo hinwi nai. Hinkha khe rutukna thangkha phung asri 8:30 ni simi nokni ongkhorwi mani rutuk laimang, rutuk laimang, rutuk laimang 1:30 moton, 1:30 pojonto rutuk kha. Buisak mas ni kok abo, na? Buisak mas. Thepung. Tini bai koi mas o? Iko tini bai prai 2 mas kasa kasi kakha ta a kok gothona. Hingkha khe rutuk laikha, maliya, dara himchi de tho nogo thanglai sinai, mayo khoikha. Borok mayo khoijak kha tang to upobas ba, mayo khoikha boi rok tho thanglai sinai. Hingkhe do akon himdi thanglai sinai. Phaimang, phaimang, phaimang jokhon te tabuk je mwtai khonmani gana o phaikha khaino ani dehar kapi kha. Hingkhe ang ani abo haino bwthak rwkha. Hai, dara tam ang lengna nai bathak gra di, dehar kapima, dehar kwlaima kulsima kwrwi khe himwi si maliya yathek belai tongo hingkhe hai, tamung, tamung hinwi agugwi phaikha borok. Ano romnani ta. Hingkhe hayaku. Ang aswk twtwi disa nai naigrana. Je giyan tongmani, guru giyan phwrwngmani, je mwtai giyan rwmani, shokti rwmani, abo baino nai naikha ang bwsa twtwi. Biyango o mwtai. Hwnwi naiba ani debra se kwlaio, hai. Ayang ayang naharnaiba bolong si. Bwskango ani bwskang khe rubber bagan bwskang, tei kisa bwskang phaikhai bolong si. Rai bwrwng rok haino bolong ta. Hai. Oro le bahai khe rutuknai ba. Hingkhe hai phano ang a rai beser twi, bolong beser twi no himkha. Borok no khai rohorkha, norok lama twi ayang rubber bagan twi guri di, ang yang twi thangwi naisinai. Hingkhe naiba tei kisa jaga mane gana sogwi twtwi, hingkhe teibo dehar kaphio. Hingkhe borok bo dehar kwlwijak kha, ano je logi rwnai. Mane o jaga o no hin thikna rimani ta. Hingkha khe dehar kaphio, kaphio khe hai mo tangma kwlaisa. Tei thangmang, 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 thangmang jaga thikna sai miya. Bwrwi phang kintu malaikha jaga thikna romwi miya. Do. Je mwtai tongma jaga ta. Hingkhe tei waisa bwrwi phang tola thangwi nai aswk songrong asugwi chinta khlai kha, mo tangma kwlaikha. Oroni bo kutul manani sombhob ya, dehar kwlaimani mo mabo manliya hingkhe mo tamo khainai hinwi tei waisa disa naikha, mwtaino khulumwi guruno diyaiwi. Naiba tei kisa tola ongkhor di hin sao, mane disa phunugo ta. Tola ongkhorwi naiba ani a buai hingkhe a je tak mwtai tongmani, a jaga se kaphigwi tongwi kha. A jaga se kaphigwi tongwi kha bo khe. Ha saka o ta, mwtai to ha saka kwrwi kha, tola siba. Hingkhe emang se mwtai emang ko emang se ha saka phunuk phano. Tongo de. Je nini a buai hinjaknai, je ha bo je jaga mwtai tongo, a jaga se kaphigwi tongwi mani, aphuru bini sori khe bahai tongkha. Bo dehar mane dehar ketaijagwi dehar kwlaijagwi tongkha yakung. Do, hingkhe a kokno simi bo ano sai tongo ta. Hingkha khe ang khub chetona khaikha, biyang na, biyang na, mane je thai naimani, je thai naimani, a thai bai khe mili tongkha. Hingkhe tei kisa tola kwlaio. Chwng khe halap majar mijiro ta, tei kisa tola kwlaio dara. Hinwi nai borok hai kintu ah jaga bwchai tongwi kha. Hinkhe ang thangte, thangte, thangte ba deharo bari rwphaio, dwr, dwr khe bari rw hai. O dehar tini tabuksa. Hinwi thik khe naisiknai ba borok se himwi angko yakung kai tongkha. Hinkhe ang Bahai khe saimankha sa nwng je bo ah jaga je mwtai tongma jaga o. Nuhurkha ta. Kaphigwi o nwng ah mwtai no nuhurwi tongkha. Mane jaga mwtai nuhurya je mwtai tongmani thai. Ano to emang phunukjak ble hachuk sro soro kisa tiya ah jaga o mo hai buphang tongo. Ang to ah buphang ni bumung rok saliya. Obo hai buphang tongo, obo hai manwi tongo hinwi phunukjak tong ble. Hinkhe ah manwi ang naisigwi naikha. Kubui ni kubui thik ah je jaga o mwtai tongo, aro je buphang phunukgo mwtai, ah buphang no ah jaga bwchajak. Aphuru hinkhe proman mankha, thik no mwtai kubui no phunuk bwla. O je nwng thikana jaga saimani sukmani hinkhe bwswk balokha? Thikana jaga saimani ko ayang Baida digini phirogwi phaimani pore Brihaspatibar ni dino ang Baida digi thango. Mane tini ni kok ya ta. Brihaspatibar dino Baida digi thango, Brihaspatibar ni horo nugo, Sukurbar din phungo ang joto parani borokno swngo, Sukurbar ni pore hinkhe ang Budbar dino ang mane sapta kaisa kakha ta, guri kha ta, er pore hinkhe ah jaga thango. Mane gurinani mane parani borokno swngphi kha ta ang, swngphi kha ta. Swngkha hinkha khe Sukurbar, thik Sukurbar dino hinkhe tei waisa ani upobas kwlaio, ah dino hinkha khe ang thangwi sogwi kha ta ah jaga o. Nwng ah je jaga thik thikana saimanmani, nwng to je abo motamoti balokha hinwi sao, hai da? Hinkhe nwng chokmani hinkhe to miyani salo se chogo Robibar. Miyani swkang. Mane Sukurbar dino start khaio ta. Sukurbar dino chokmani nwng ah dini horo belai hor wngmani ba watwi wamani bisingtwi nwng mobo maliya hinwi sakha. Hinkhe miyani salo khe nwng thangkha, mobo mankha. Hai da? Hinkhe nwng aswk lerwi tangwi tongkha je nwng jaga thikana nwng sai se manwi tongo, hinkhe aphuru choknani no nwng tangwi miyani salo choknani nangkha? Aw, belai kheno hambai, belai kheno nono. Mane nwng obo hai jora phai sok paikha, obo hai dino swng paikha, mane bisingni kokno phano nono ang ma sanani abo hai proyojon wngwi thangkha, karon upobas ni dino tatal kok abo tei porikolpona phailiya, sai manliya. Tangwi amswk din laikha. Mwtai sao nwng ano na phaidi, bo ano na phaidi hin sao. Jeta mwtai samani nwng ano, bo mwtai sao God achuk ridi, ang God achuk rikha. God achuk rwmani dino pherang watwi aswkno phaikha, kothor aswkno phaikha. A dino salo achuk rwo God. Mane ang nai phaiwi 10-15 din ni pore ta. Tini ni simi der mas ni swkang ni kok obo. Hwnkha khe a dino bo same no kothor watwi phaikha. Hwnkhe ang saya, mane ang thangwi naiya ni karon hwnkha khe mwtai ano tei waisa sao, obo lukuni borok bai si na phaidi. Nwng saichung jodi phaio hwnkha khe nono bui tatal, batpar, soitan, chengra hwnwi mano. O, nono o je mwtai tabuk dagi tongkha ta, nwng obo saichung ta na phaidi, nok parani ba lukurok bai kwbangma borokno tubuwi mokol bwskango phang phang phunukdi je o ulo khe bui ano dalar ba bakpar hwnwi, nono bakpar hwnwi se. Hai hwnani, hwnhai se nai nwng pal pal khe borok bai nukjagwi nahaka, abo hai no. Abo hai. Hingkha khe parani borok bai naidi hin saka, lukuni borok bai. Aboni yagulo bo teibo mwtai saka, ano nainani slai swkang, mane mwtai nainani slai swkang. Kami amchaini borokno, nini kamini, nini chaudhurino, jottono sadi, chaudhurino swkang sadi, chaudhurini nokphangno samani pore para phang theke suru khlai jotto borokno sadi, emon cherai khwnai phojonto bat ta ridi nwng. Tai bikha khlai riphuru bo sadi je, omtwi dino mwtai khurnani norok jotono phaina phai naiphaidi, tai norokni yago chwng bikha twlangmani obono prosad mwtaino barogwi norokno charinai. Hai hinwi nai mwtaini bumungno pirbudi hinnai mwtai sabomani karone 1.5-2 mas ni pore chwng ang thangwi khurui ma naikha. Hingkha khe tangwi amswk lerkha, tangwi mwtai sanani lerkha hingkha khe ang khoroksa ani ama jonmo rikha thik ase, ani bupha ano jonmo rikha thik ase, aboni yagulo bo ama bai babu khe ano sal tal simi se phunugo. Gyan theke suru khlainai, bidya theke suru khlainai, jotto sikka rwnai hingkhe ani guru se. Guru no Brahma, guru no Vishnu, guru no Maheshwar, guru no joto, guru no hatai, guru no twima, guru no twisa, guru no pithibi tabuk ani ama babuni pore. Hingkha khe ani guru no ang first e saya do, ani guru no first e sagraya, ani guru bwle, bo guru bwle, guru jotono sio. Guru ani kaham hamya jotono sio, ani suk duk bebakno sio. Guru ano ekdin saka, "Phuna," hinkhe tamo, "nwng ashromo phaigra di, nini bagwi kok kaisa tongo, kok kaham tongo." Hinkhe ano guru ringkha khe ang thangkha ani ashromo guruni aro, guruni agya to ang palon ma khainai. Ano mwkhang nukha khe ani guru saka, "Nwng tamo tamo nuk, nwng mwtwi mwtwi jaga mohai nukya da?" Hinkhe kintu ang guruno saya, nukmani nuk do, ekdom mane guru ano khoma khlai thung, ang ha yak jor khlainai koti koti ang khoma sano guruni thani, karon ang bo dormo tongo, ani bo kortoibo tongo je ani guru bwswk jora twi wait tong, bwswk jora twi sitchorokni bagwi kaham hamya si. Ang bo to guruno kaisa porikha khlainani nango, aboni bagwi ang guruno saliya. Phiyaba ang o jagano sai mankha, ani guru mohan guru, ani guru bishal guru, ani guru mane sui subaya abo hai guru. Buini wngwi mano ani guruno bui tatal, chengra, lupcha hwnwi mano, kintu ani jora twi hinkha khe ani paiphlaiya borom rimung ani guruni bagwi. Karon ang je khogwi guruno khlai tongma se ani guru sai mano hinkha khe abono bade tei sorbosresto tamo tong si. Hai riba, ani yakung tolani simi khwnai rwng phojonto ani ang je khlai tongmani ani guru sio hinkha khe abo ang simi se sai mano ani guru bwswk mohan. Abo bui sai manani kok ya. Hinkhe er pore khe ani guruno ang prokash ma khaikha, "Mohaguru, nwng ano khoma," ang loge loge khoma sankha yakung kwlai, "Mohaguru, nwng ano khoma khlai di. Ang nono swngyaui ang onek kisu khlaikha. Kintu ang nini hamya nini birodhi o khlaiya. Nwng je phwrwng rohormani, nwng je giyan rimani, a giyanni bisingtwino ang mwtaino sadhona khlaikha nono khogwi. Ba je emango sajakmani moten ang abo moten khlaikha. Mohaguru, nwng ano khoma khlai di." Hinkhe bo loge loge hinkha, "Haiya baba, jora jorao guruno bo amjokna nango, guruni bwswk ojon tong. Nini khlaimani kunu onnai kwrwi, nini khlaimani kunu chaya kwrwi. Nono jora jorao ang khibi rimani karon bo mohaino, nono ang lama phunukna bagwi se nono ang jora jorao khibi rio." Mane khibi rimo karon bolte jora jorao Mohaguru ano hamjakya hai rok khe phunugo ta. Mane ani guru, mane bwswk jora twi o chwrai ani bini thani sikka mankha, bo ano porikha khaimani pun abo. Hinkha khe bo saka, "Nini aro ashram khlai sinai, he, nini aro mohai mohai khlai sinai, o mwtaino tikhlaina nang sinai, o mwtaino dati tikhlaiya hinkha khe chini ashramni sitcho theke suru khlai ang nini guru wngwi nai osubida se wngnai kha. O mwtai prachin, mo tinini mwtai ya, swnamani mwtai ya. Bo soito soito bwswk jungni mwtai ang nini guru se ang saimanya, aswk mwtai mane balokjak mwtai obo." O mwtaino chwng tabuk je lukurokno phunugwi manai da? Mano. Kok sabaimani pore nwng phunuk di. Hinkha khe ayangni phaikha khe ano emang phunuk kua. Belai kheno nono mane ano hino ta mwtairok. Nwng belai kheno kaham. Guruno mohai khlainai itsa prokash khainani abo hai sitcho, nwng hai sitcho no nango. Nini guruno sara nwng samung ta khlai di, nini guruno sara nwng samung ta khlai di, nini guruni kok sara nwng yapri ta barok di himani pore Mohaguru ano date rikha, nini aro omtwi dino phainai. Hinkhe thangnai sukurbar, thangnai sukurbar dino phaikha bo. Thangnai sukurbar dino phaibari phaikha. Borok naisingmang naisingmang dino first ni din ba puja rima se chwng horni 6ta tamwi thangkha. Hinkhe choklaimani choklaimani matro khorok bwrwi si niramis chanai ekdom kwthar. Hwichakni phojonto ma thuya, abo hai borok saini ma chokrio. Do. Hinkha khe khorok bwrwi se choknai, hinkhe chwng a dino abono bade phano, khorok bwrwino bade phano baksa chokna muchungnai tongo hinwi nai niramis chajakya phano twi sinda riwi chok rikha. Asa bano bongni puron wng se twng mwtai maya phano. Mwtai maya to hin borokno saliya ble, karon bongni asa puron wng thang se twng, chokna muchungma chogwi thang se twng hai se ma uansuk sio do. Hinkha khe chok rikha, chok rwmani pore khe declare rwkha, chwng tini o mwtaino hor wngwi thangkha, hor ai thanai bwrwi cherai gwnang o jagao chwng tini chok maliya, norok ano khoma khlai sidi, Robibar dino norok bai malainai boktogon, norok tini nogo thangmai sidi kaham kwrwng khe, Robibar dino chwng malai sinai, Robibar dino chok sinai. Robibar dino hinkhe Mohaguru phaio, hinkhe tei kaisa miya thangnai Sukurbar 14 tarik, miya hinkhe Mohaguru phailiya. Tamoni bagwi Mohaguru phailiya hinkha khe, Mohaguruno bui tatal, bakpar, lupcha, he, fajil hino. Do, hinkha khe bo Mohaguru phaikha hinkha khe bui chengra hwnai se, bo mwtai soton mano, bo jadu bai khlaio. Kotogulo hwnani hinwi ne Mohaguru sao, "Phuna ang phailiya, nwng emang nukmani Nwng no thangwi tikhlai di a mwtai no. He, obo kisa tei ang gaping rinai. Namdak hinkhe kurai hino, ang khe mama kwlaio, bwkra kwlaio. Ano batpar hino hinwi boi. Ani mama kurai, mane bwkra kwlaio ta ani parani ya tei kaisa parani. Brihaspatibar ni no chok bwle, are Sukurbar ni no dino chok bwle. Sukurbar ni horo ang emang phunukjakma hai khe no borok emang phunukjak kha. Adini horo? Adini horo. Adino mane thanai Sukurbar to norok je choklai mwtai maliya. Maliya. Belai hor bo wngkha hinwi Roibaro nwng phaidi hinwi kok kwchar kha. Hwnkhe o Sukurai de hwnkhe O kota, Kurai, Kurai, bung Kurai. Nini mama? Ani mama ta. A Sukurbar ni horo imango bono, imangni bisingtwi bono bo sajak kha, akong no. Tamo saka bono? Bono sapai phon, norok bisas thangya da ang tongo himani, ang o jaga no iko hinwi phunugo sakpang. Tabuk je mwtai tisai tongmani, o mwtai no phunugo sakpang. Hwnkhe bono no tamo sapai kha, imango? Erpore hwnkha khe ani piya kwlaio parani no, borok to phungai khe no cha nwnglai belai dogano. Hwnkhe phungai khe Sonibar, mane o sikangni kok, kotha, o sikangni kok ta, Sukurbar ni pore dini kok ta. Hwnkhe a piya no phai sapai phon, ano emang sapaio, bo khai kumui khlai kha ta, a mama hwnkhe khai a piya no kumui khlai kha ta. Kumui, jamai no sadi nogo thang ano jodi sapai kha khe ang phai khurpainai. Ano nogo phai sapai di. Ano emango sapai kua. Borok ba, mane ano khe to chamiri khlai mani ba. Je jamai no samani hai kheno ano bo sapaio, phunuk paio. Ano nogo phai sapai thung. Mane abono badai da alada kok borokno mwtai sai kwlang kha, abo to sai miya. Je hwnkhe ang miya Sukurbar, miya ni dino parani borokno saina hin thangphuru khe ano piya sajago. Chamri sa hwnkhe tamo piya. Nini mama sai kwlango borokno bai emang, bono bai emang phunuk kha, borokno, bono nogo thang sai di phun. Hin sakhe ang miya nogo thang sai kha, sai kha hwnkhe mama phai kha. He, mama phai kha. Mama phai phuru hwnkhe chongnani phai kha ta, chongnani phai parani borok phai kha. 10ta o thangwi chongwi nani kok, 2 ghonta bahai khe ler kha, ler tongkha himala naisikmang, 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 naisikmang. Je Sukurbar ni dino chwng kok ri kabo mani borokno horo ta, hor 12 mane Roibar dino 12ta ni somoi chokna hinwi nai. Mwtai rok dagi mani hai miya 10ta thangwi chogwi nani kok se 12ta somoi ma chogwi lai kha. Mane Sukurbar ni dino date sabo mani bai miya ni je date same to same wngwi thanga. Mwtai rok no dem khapi liya. Mwtai rok no gothok rikha, abo time no lor liya. Hingkha khe chok lai kha. Mwtai choknani slai swkang ekbare nokha poriskar. Thasing sai thanga a kokno ekdom nokha poriskar. Jokhon te mwtai hakor bisingo habwi kha, jokhon te gudal bari rikha, ang bamuda ri rikha, choklai siri hinwi nai. Hingkha no nobar phai, are watwi rikha. Kono pherang phurung kwrwi, nokha nokho kwlwi ya. Jokhon te mwtai thuksa khuka je mama kurai hinjaknai, je emang nuknai, borokni gudalono a mwtai thuksa khu. Je imang je phunukjaknai borokni gudalono a mwtai bo khopsa khoka. Je mukti ta, mukti no hwnna ble bono ba. Puila swkang hingkhe to je eko Tridebo mane Mahadev ni je kwcharni mokol, kwpalni je mokol, abo se mano do first e. A first e ni abo a jaga da kho na tabuk. A jaga no, a hakoro no. A hakoro no. Ekta khai tola o dive rina nangliya, mwtai side o sapok kha ta. Mwtai side o sapok kha te muksa mana hakha ayang. Charo digi bebak digi muksa muksa ma khurka. Do. Hingkha khai karon chwng borok, chini borok thuphuru khatima haino mwtai rok khatio. Do. Borok mwtai rok area phunuk ri phano tini muksani bisingo nukha khwna 2 yar ni pore manwi nugwi manwi o. Abo hai khe mwtai rok khatio ta. Hingkha khe mane kok kisa kolok wng sinai no, karon lukurokno jodi swbai saya hingkha khe onek kisu lukurok uansugwi mano. Aboni bagwi kisa kok kolok wng sinai, aboni bagwi khoma khlaio ang, khoma sano. Hingkha khe mama kurai mankha, mankha hingkhe ang mwtai romwi kha, jokhon te ano se phunukmani ba mwtai nokphang hinwi nai. Romkha hingkhe tisakha, tisai ri bai dul tukha, dul tumani pore lama botok joga lolaikha, oro phai supaikha, sui akoi prokase phunukha, phunugwi akoi a mwtaino ason soito, soito, soito. Jokhon te asono achuk rikha hingkhe no te waisa deharo bari phaikha. Mokol judi tongo hingkhe bo sakpang tongnani kok. Obo hai babna phaikha ta. Hingkhe ang phataro ongkhorwi swrapsa botho tok wng phaikha hingkhe no Mohaguru phone khai kua. Phuna bo mwtai mankha. Mwtai da mankha hin swngo hingkhe ihi mankha. Mokol se man ble baba je emang nukmani jorao Mohaguru hino. Nijini guru ba. Bono buma, bono bupha, bono guru, bono sorbosresto hingkhe to jora jorao bupha bo hino ble. Ang babo no hino ta bisik bak. Mohaguru bo hino, babu bo hino. Babu hingkhe tamo? Mankha mokol se mano baba hin saka hingkhe. Hai. Sakpang mangliya da hinwi swngo hwnkhe ihi. Mokol jodi mano hwnkhe sakpang tongnai, nwng dodri thas thangsidi, nwng ulo dukhu manaikha, osubida wngnaikha. Mokol jodi twi phaio, mokol mane Mohadebni bini o mokol se joto theke shokti. Mohadebni kwcharni mokol jodi je agini jora ta sotto dapor tetrani kahini ta, jugni khobor hai ta, kok ta. Mohadebni mokol jodi kwcharni lorikha hinkha khe prithibi si lori phuna jorao. Joto sorgo moito patal si lori phun. Hinkha khe tabukbo mo haino wngwi mano. Yang le pherang tamsari tam kokmani thas thangliya. Do, jokhon tei mokol twi phaikha hinkhe no. Bo kok tongna. Bwsak tongna, sakpang tongna, dori thas thangni. Borok thangwi paikha, sotto, sotto. Borok thangwi paikha. Bo borokno manai. Hindi, je borok maman thang, je borok tongman thangsinai. Thangkha, harepek tisalaikha, ha tisalaikha, choklaikha. Choklaini pore bisik chokna nangliya tei muksa moton ma chokkha. Chokmani pore hinkha khaino o mwtai, o mwtai bo ani nijini baithang chokya. Ang area simi se khairio do godal bai thek thek khlainai. Tei khoroksano ang Prangjwla kwlaio. Okoni bumung khai maliya, oro chamri phaio ang hai kheno. Bo si bini godalno godalo kwlai khua thuksa khlainai, aphuru khe ang thangwi rombaikha. Obo hinkha khe ha bisingo se nok tangjak, mane lepaui hakor bukurung hai khlaiwi aro se thujak o mwtai. Je nuknai rok jotono sanai. Hakor hai bukurungo. Hakor hai bukurung wngjak. Ha bisingo to na? Kintu charo dige joto, charo dige hinkhe jotono ha kwrak. A ha kwrak bisingo se bo bukurung khurui lepajak, ekdom milik hai khe lepaui a bisingo se bolopjak. Bukurung khurui lepajak ekdom milik khe. Ekdom milik, ekdom milik. A bisingo se thui tongo. A bisingo se rokojak. A bisingo se rokojak. Je nuknai to sanai. Ang kami kolok rokni tongo. Ang haino chini eklogini sitio. Borok bo to mokol baithang tongo. Ang mwtai tisa phuru. Hingkha khe jokhon tei maha khe tisai tokha, tisai tokha khe oro achuk rikha. Oro achuk rikha khe no tei waisa bwkha khiring chang kha. Mohadev loge to Trishul tongkho, Trishul ma muya kho. Hingkha khe phiyaba guru agya riliya ba, ano agya riliya ba, tini sak porjonto mwtai to haiya kho, nwng thangwi Trishul naidi hinwi nai. Hingkha khe Mohaguru phone khlai phikha, mada mamukha hin swngphai kha, hingkhe i mamukha. Tei tamo manmo hin swngo, Trishul mamuya mo, baba, Mohadev loge to Trishul kakya, Trishul mamuya, tamo khainai, Trishul manna hasinai tei waisa, hin sao ta. Hingkha khe Trishul mamuliya, hai kheno puja rwlaikha, ei obo hai rok ta. Hingkhe tabuk hingkhe to mondir bisingo no mwtai achukjak, tabukno ang puja bo pai phaio, nwngno sok phaio, nwngbo sok phaio, obo hai rok ta. Chwng a mwtaino nai manano na? Nai manai. Nini je kok aswk nung na bwla? Amswkno. Hingkhe tabuk ang tei kaisa kok swngnai, nwng to je mwtai mankha ba? Ar nwng to lukurokni bagwi sema ba buini hamya no hamrwnai, o buini wngya no wng rwnai. Je nwng tabuk jora tei nini bisingtwi phaiwi, je sak hamya phainai rok, khoroksa swk phano tei da phaikha? Ao, thasingo no khoroksa thangwi paio. Puila nono sasinai, a borokno bo nwng interview thangwi nai manaio. Ani khoroksa chamai hinwi tongo, para hinkhe Bahumoni. Bo bai ang khub cherai no malaimani, bo kaisa buma family ni karone nogo tongliya hin urok thangtani ang bai kwrwngsa jaga thang malaikha. Malai bono ang gari guru aphuru no chamai khao bo bai. Chamai khaui akoi kami hinkhe Bahumoni, tabuk ah jaga rubber factory ni thik bwskango, gate bwskangni nok ah jaga o no. Ang bo cheraini school ni Montfort ni phirogo 28 February taklaini 2026 ni 28 February. Mane nwng rugi nai na nai hin swngmani do, ang swbai sasinai boron simi start khaikha ang. Hingkha khe daily no a chamaijwk hino, a chamaini bihik hino, nwng yang twi belai laio, ani nogo hapya, nwng yang twi ta sta laidi hin chengra bai kubui hino a chamaijwk ta, jolijagwi ano. Hingkhe ani logini bo tongo, a dino maichu rwina thangmani, salai thanglaio thangphuru, tini le chamai songni nogo habwi thangsinai, chamaijwk chamai song nogo. Borok bo belai jolijak kha, bong nok bwskang twi manglaio, hable hablangya hinwi. Hingkhe thik dogan bo sok paio, a chamaijwk bo hospital ni phaiwi dogano bathak drup, nogo bathak boliya bo, bini dogan tongo company bwskang, company bai nangjak. A dogano bathak drup. Chosi athek kanjak, dogano giri giri khe habwi thango. Hingkhe ang hingkha ta, "Hei chamaijwk, tamo kobor hai khe dogan bising habwi thangkha?" Boron chamai, ko chamai bathak ri, rignai ruguni kanjaya lachima singsa. Bwrwi se khlai de nwng tak lachi thango, yang phanik phataro hini ang chengra bai kubui hinta. Nijini baya bondo ba. Hingkhe mwnwi phaikha. Tamo lama phong pho, chamaijwk hin hingkha ang. Hingkhe ano sao, boroni ani ama sori hamya hospital ni se phaio, hin sao. Tamung ba hin swngkha ang. Bohok sajago hin sao. Hinkhe no mwtai dagima hai abo ang siliya. Ani dehoro phai rikha. Kailabari rok da manwi mangko, Kailabari rok da nwng mangko, Kailabari rok da, ba kunu panda rok da mai chai, aboni bagwi da hayung, hinkhe i kwrwngsa panda mai chai phaimani chamai hin sao. Hinkhe bohok rok da phuli, bwsak rok da dukhlai hin swngkha hinkhe i nwng bahai khe saiman hin swng wano. Haiya chamaijwk, ang bo o ruk wngmani ba, o ruk wngwi hammani ba, ha hamno ha hamya abo to mwtairokni thani se. Tobo abo toto, nini si buma ba, ani chamaini si bwkrajwk hinkhe ba ani bo bwkrajwk wng ba, bumano ba, bwkrajwk hinkhe to bumano ble, amano tubui phaidi, tubuya hinkhe bo phai bithi na phaidi. Abo soito, soito. Abo daktarni rugi ya. Abo bithi biraini rugi si, hinwi saka. Mane totally abo buini nosto, abo hai de hwnjak na tamo? Ao, mane kepileng kok bai sana thangkha hinkhe to buini nosto no. Buini nosto ni pore no bohogo to manwi wngo, dehar to dukhlai bwle haya diba. Hinkhe khe a chamaijwk 28 February o phailiya, 2 tarik March o phaikha ani nogo bithi na phaikha. A dino sombar, mane sonibar hinkhe 28 tarik February, roibar dino phailiya, sombar ni dino phungo phaikha bo, bithi na phaikha. Bithi na phaikha hinkhe khe ang niyom kanon sai rohorkha, sai rohorkha hinkhe no charikha, chariwi 2 din ni pore hinkhe no ano chamaijwk phone khlai horkha, "Chamai, nwng phainai phaidi, tei kisa borok helengkha, he, thwi rogo baikha, mairok chai mankha, saichung saichung khi swtwi khlai mankha, khiti rogo thangkha," hin sao. Hinkhe ang thangkha, thangwi nai je ano ani guru giyan rwmani, je ani guru ano bidya rwmani. Thangnai ba mokol hai khe pura mokol hai khe ongkojak, hai phano warak warak rok wng mankha. Hinkhe nijini baya bondhu ba nijini nokni borok ba hinwi ang thangkha. Abono ani jibonni first ang rugi naimani, bumung hinkha khe a amani hinkha khe Gonolokhi Debbarma, a amani bwkrajwkni para hinkha khe oko o Phantok para, Takarjola kwlaio ta, 12 Takarjola constituency kwlaio. Hinkha khe 18 da 12 ang kisa pogwi tongkha. Hinkha khe thangwi naiba ano ani logini hino, "Nwng chari da mano bo swk rugi bari ta naisidi," hino. Are hamnai hamriya abo ani thani ya, abo mwtaini thani si. Swnam rohornai bo mwtaino, swkmanai tlangnai bo mwtaino, mwtai se hamrinai. Nwng tamno wanajak? Guruni bumung sajakna tongkhe, mwtaini bumung pirjakna tongkhe, ani mung sajakna tongkhe, o rugi hamnai. Kintu a rugi, a patient hamnani kok tongmani ya. Do, hinkha khe thangwi deha romwi ang supkha, mokol phiyogwi supkha. Haile tini dino hinkhe no ang bai kok sahorkha, "Babu," hinkhe, "Sabo?" hin swngkha ang a chamaijwkno. "Ani ama kok sana phun nwng bai chamai," hin sao. Hinkhe do akon sare di. Hwnma se ang haino hamya kwlainani ba. Kwchangma bwthai thai phaio, a kokrokno sakha khe, "Baba, nwng se ani mwtai hai," hinwi ang kwchangma bwthai thaikha, "Tamo hwnma kok nwng, nongni abo ama? Ang ya mwtai, mwtai ayang saka naikhlai tongo. Ang ba mwtai, ano mwtai phunugwi rikha lama, ano guru sikka rikha, ano guru niyom phwrwngkha, ano guru bidya phwrwngkha, ano guru lama phunukha. He, ang le tamo siba, ang bo norok haino bolai borok. Tai se ang to nongni bwsa se, mwtairok ta hindi aptwi hwmaya, bwsa se hindi," hwnwi ang a amano hinkha. Hinkhe no kapkha, a bwkrajwk ta, ani chamaini bini bwkrajwk ta, ani bo bwkrajwkno bumano, hinkhe kapkha. Hinkhe ang bwkha tongmaya, ten dino thangkha, thangwi nai naikhuwa. Hinkha khe hamnai hin saka, hamnai hin saka. Ta wanadi hamnai, 31 din date rio borokno ang. Do. 31 din date rio. O rugi naima bo ang guruno saya. Do. Mane ang amjogwi naio. Ayang thangwi manai da. Tabuk kha banai tabuk tei bukhuk song nono nugwi mankha na background. Watwi diba jora ba, watwi sek sek, au, watwi season o watwi wai tongma bagwi chwng chini bini kokno kwcharo tang sujakma hai wngkha, hwnkhe chwng onyo dige thanglainai je side dige watwi kwlaiya dige thangwi manani bwla. Kha bangni jaga tei bwsong thaisingo ah jaga je watwi wai tongma bagwi chwng kaham khe norokno je bini khukni kok kwcharo tang sujakma hai thangkha, hwnkhe tabuk chwng yang nok bisingo phaikha, o nok bisingo tabuk je bo thaising kokno teibo swrai swrai khailainai. Aboni pore tamo wngkha? Aboni yagulo hinkha khe Ang thangwi naikha, naimani pore hinkha khe ano nukhani kapkha. Kapkha hinkha khe, "Ta kapdi ama, norok hamnai. Ani kok maniwi tongdi, 31 din norokno ang somoi sima rwo, 31 din ni bisingo norokno ang hamrwi rwnai. Obo ang nokni bwsa wngwi norokno ang kok ri klango. Nangkhe mwtairokni thani ang ani jibonno odek tlang hwndi, ani jibno tobo mwthangdi hinwi phano ang khulumnai. Kintu ang rugi naimani, o first rugi naimani no ang guruno saya do, ulo sao ang. Karon hada hamno, guru ano bwswk kaham jora twi sikha rwkha, mwtai ano bwswk jora twi dikha rwkha, ang bo to nainani odhikar tongle haya diba? Hwnkhe ang naikha chanaiwi. Hwnkhe 31 din somoi rimani bisingo kwcha thani, mane, sapta kaisa wngkha ta, ang bithi chariwi akhoi. A sapta kaisani bisingo bithi ulta chariwi kisa tiya ek din moton bari langkha. Erpore tei waisa ang phwrwng rikha nogo thangwi, mo hai khe charidi, mo hai khe charidi, himang, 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 himang. Last patient hwnkha khe thik 19 dini matha hwnkha khe pura je robo, mane, rignai kangnwi sogo, sokya, aske phulika. Dehar ei, mane, yaktwk se koto koto. Mokol to ekdom chikon, mokol se nus nukliya. Sijik sijik se ma sobo mokol. Sikhak sikhak khe. Actually obo tamni bagwi ba bahai wngkha je phut hima rok tamni bagwi wngmani? Obo hwnkha khe bohogo manwi wngkha, chini borok to mohai no bisik rok tongo. Bohogo manwi wngmani pore hwnkha khe tamo wngkha bohokni yarwng suro. Surkha hwnkhe a je borok bohogo manwi gwnang, bo chama nwngmani manwi. A je bohokni manwi, je bo je chai tongmani, grohon khai tongmani, abo bebakno a bohokni manwi chao. A bohokni manwi chakha hwnkhe tamo khlai, a bohokni manwi twi swnamwi dehar bisingo sarogo. Twi bisi khlai bohok sarokha hwnkhe jokhon te tamung dehar phurinai, bohok phurinai, yathek phurinai, joto phulinai. Phulimani yagulo hwnkhe tamung nai, phulimang, phulimang, phulimang pore khai bo pala pai thango. Abo hai khe mang thwio. Nwng to je abono, abo aswk no bwla na? Abo haino. Hwnkhe nwng to bono masa sa hamrwkha. Tai rok khe tabuk se jora twi nwng hamrwmani ba tai rok omo hai rok twi tong? Tongo. Koi jona rok no wngkha na? Tabuk swk jora twi 29 jona ang nai tongo starting o. 29 jona ni bisingo ang nono sanai, 29 jona ni bisingo regular choli tongo 27 jona, dui jona hingkha khe ani chamo, ani je niyom no basi maya ni bagwi borok phailiya. Do, ani Acha, asa ang kok kolok sana thangliya, video bo belai logwi thangkha. Je nwng tabuk se jora twi 29 jona rugi nai tongmani bisingo, omoni bisingo bomo hai, bomo hai rugi rok tong? Ao. Je ang nai tongmani rugi, o sikang khoroksa phaikha Daria Sorani, ani hamjwk no kwlaio. Jokhon te bokhorok mihimwi phaikha khe oro waisa waro, mane bwskang waisa, ukulok waisa, abo hai khe waro, chuk, chuk, chuk khe waro. Mane bokhorok jokhon te mihimwi phaikha khe tei bwsa bwtwi kebo siniya, bwdapsa kwlai thango. Ei abo hai rugi theke, abo hai rugi waisa subui rohorkha, bithi rohorkha, clear. Log logi hamwi thangkha. Mane hosa thuka hamkha. Abo hai ta. Iko nwng bisas khe bini bwsai ani bapsan kwlaio Porimol, bo sarigo phainai, pujari phainai. Ekdom baithang swngwi mano, ani kono apotti kwrwi. Do, 29 jona running naimani pore, oko yagulo dui jona ani niyom no mani maya wngwi phailiya, 27 jona Bhagwan ni asibate, Guru ni asibate, he, jotto hai oko lukuni kami amchaini okra chakra buma buphani hamari bai kebo yak bukcha phirokya. Tabuk se jora tei. Tabuk se jora tei. Bokhorok samani hoite suru khlai, yathek samani theke suru khlainai, he, bohokni manwi theke suru khlainai, mane rog kwbangma rogno naio, he, kwbangma rogno naio. Bisik ba hingkha ang bonaji, bonaji no rigo do. Boya hai ang bisik sumna gaina ang abo hairok bisik rwngya. Je guru phwrwngmani, je mwtai sikka rimani ang amswk si, abono bade ang rwngya. Buini nok dus wng tongkha, ha dus wng tongkha, ei aborok khlaio ta. Acha, nwng to tabuk je rugi nai tongma ba? Ang ma swngsinai nono. Obosoi, obosoi. Chini Tiprasa rokni bisingo to khoroksa khoroksa naisle lainani, hingsa wng lainani, tabis rwlai bwtha lainani, bohogo mui swk lainani, bono tamo khe tini yathek swbai rohorwi mano, tamo khe tang khagwi rohorwi mano. Abo to saka se just bisingni kok je montro sontro rwi nosto khailai laimani. Oboni bisingni chwng je yak kaklainani hinkhe, ba apni montro sontroni yakni je buini nosto khailaimani yakni kaknani hinkhe, chwng bahai khe tongna nangnai? Abo nwng nini bwkhaktwi tamo swngmung tongnai je swrai swrai sai khwna rwgorodi. Belai belai khe kok bwchwlwi o jorao choli tongmani swkal mwtai hamya chaya wngwi choli tongmani yakni yoknani hinkhe omoswkno je je chwng to Rajbongsi haya khe ba chwng to agi aidoni simi waphang bophang twibuk twima twisano chwng khulumwi phainai. Chini je khulumtaino chwng je khulumwi tongnairok agini niyomni moteno khulumwi tongkha hinkhe khe tini khlai phano khwna khlai phano je mwtaino janija kul debta janija je mani mani mwtaino bwkha bai kaham khe suriwi tongkha hinkhe khe kisuta le kisuta nosto rikhai to nosto to nangnaino hai phano je jagao 50 kg pathor bai khitarwi dukhu manani tongmani 50 kg bosta pathor bai khitarwi rohor phano o 50 gram ni pathor ni ojon bai phai nang phaio. Jodi chwng je janija kul debtano je janija je mwtaino khulumwi tongnai mwtaino bwkha bai niyom agini hai kheno agini hai khe niyom khe jodi manwi tongkha selai yawi ongko yawi phung sari khulumwi tongkha khe kisuta le kisuta baro nungo kisuta le kisuta katio. Chwng naidi tabuk chini bororok joga lunani selerjago. Agi aidoni simino chini bororok waphang bol buphang khulum phuru wngthung, twibuk khulum phuru wngthung, hor khulum phuru wngthung, twima khulum phuru wngthung, twisa khulum phuru wngthung, joga luwi se chwng mwtai rio. Phiyaba chini bororok tabuk salo waisa satrai sogwi joga luwi nai dop songna se chini bororok selerjago. Hinkhe ba mwtai ba nini nogo da tong sinai ba, nono da naikhlai sinai ba, haya diba? Naidi chini yakung tabukni jora to chwng yaklap kawi nai bolong wapholong thango. Agini bororok juta kaya, juta kayawi bolong thang phano borokni yakung chor ba phuya, karon borok obbas tongo, borokni yakung sob somoi kwrak. Tabukni bororok juta kayawi bolongo thangwi naidi, chor babunai no babunai bo nogo phirogwi maya. Sei rokomno agini hai kheno agini hai khe chini je kul debta, chwng waphang bophang khulumnai, ang Mahadev mankha, ang Mahadev no ani kul debta hin mani mananai. Je Lokhino khulumnai, bo uansugwi manai bini rondokno kul debota hinwi. Je Goriano mani nanai, bo Goriano no kul debota hin mani mananai. Je kono Monsano maninai, bo Monsano kul debota hai khe ba ani jotoni theke debota kotor hin maniwi mananai. Maniwi nakha hinkha khe thajing sama hai 50 kg pathor bai khita rohor phano 50 gram ni pathor ni ojon bai se phainai nang phainai. Acha. Ei abo hai ta. Aw, chwng to nini khuk twi srai srai sai mankha je borokni yakni bahai khe katinai ba 50 kg ni pathor sago nangmani je niyom no manwi tongkha khe 50 gram ni pathor se sago nang phainai. He da? Haino. Hwnkhe je Tiprasa rokni bisingo kwtangwi aswk hingsa, khoroksa khoroksa naisilai laimani, abo kwtamni bagwi aswk bangrwk bangrwk wngwi tongkha. Tabuk to chwng jaga jaga thangkhe nugo, o bono buthar lainani, bulainani, toklainani ba onek jaga no bulai thwilaimani ba party, ang to aswk kuno oro party ni twi rok to kok sana thangya, ani bo nugwi tongo. Ba nok kaisa no takhuk bukhuk bulai lainani, tok lainani, abo hai wngwi tongo chini Tiprasa rokni bisingo baksa baksa. Aborok nukhe nwng tamo kok kwchanani muchungo tabuk nini bisingtwi? Aw. Obono paithak sasinai ang. Kok kolok belai khe sajakha, aboni bagwi jotto o kubui kothomani je Kubui Langma TV no je nai tongnai, Entertainment TV no nai tongnai, ano hamjaknaino bo khulumbo, ano jolinaino bo ang khulumbo. Aboni bagwi ang bono paithak kok sanai. Naidi, piya bothomno judi suprui rikha khe, piya rokno je ta uansukdi, bo bolongni manwi, bo borok siniya hinwi. Toling cheklekjak tola twi thangkha hinkhe toling simi chwkjakya piya bai. Borok bo chwkjago, posu bo chwkjago. Sei rokomno takhuk bai takhuk ta nasle laidi, bukhuk bai bukhuk ta jole laidi. Borok bai borok ta nasle laidi. He. Kaisa kaham bwchwlwi kok kwcharnai ang. Naidi, uansukdi tabuk nwng cameraman, nwng ani bwsa, ba nwng ani khoroksa takhuk, ba nwng ani khoroksa bukhuk. He. Uansukdi, example, nono ang nosto khaikha. Nini pocket ni rang swbaikha, khoksa phano wngthung, khoknwi phano wngthung. Ang nosto khainai, mane ang kok kwcharwi tongo je nosto khlainai bai je nosto khlaijaknaini kokno ang kwcharo. Ang norokni kwnwini yakungono kwlaiwi khulumbo, ang onurodh khaio, ang norokni thani koimung koijao, obo hai ta wngdi, nosto kundolo ta thangdi, bahai khe ta thangdi hinmani le. Je jorao chwng je dusman bai dusman wngo, o dusumanno jorao nini samung nango. Bahai khe thwi rawi rikha khe positive si paio, A positive, B positive, C positive. Thwi bai thwi jokhon te nwng jephuru je nosto khlainai borok, nwng kwlai thangkha bisinao accident wngwi kunu na kunu karone, nwng kwlai judi tongphuru, o nwng je nosto khlai bumani borok, nini thwi bai bini thwi milio. Nwng kwlai tongphuru nwng nosto khlainai, nono banchirina bagwi o nwng nosto khlaijaknai borok, nono ekdin banchirwi mano. Thwi kunu dino nini ani hinya, thwi rawi rikha thwi joto nini soman, positive simi se phero. Obo hai kheno borok bai borok kunu dino parthoiko ta wngdi. Ang nosto khlaijaknai ang sio. Khoroksa khoroksa borok nosto khlaijakha khe, a nosto khlaijaknaini pocket ni rang je nosto khlainaini pocket o rang habaiya. Jodi nwng nosto khlai, jodi je nwng nosto khlaimani borok jodi rang swbaimani nini account o jodi habaikha hinkhe khe nwng nosto khlai kintu lab tongo. Nwng nosto khlai tani bo nwng manwi pai khorcho thango, nwng nosto khlaijaknai borok bo, bo doctor ochainai rang khorcho khaio. Lab saboni man? Bithi paithani thangwi bo buini borokni aro ma paio. Ri lapsa mwtai rinani thangwi pai bo buini borokni aro thangwi ma paio. Takhum twisa mwtai rinani painani thangwi bo buini borokni aro ma thang paio. Chini thani tamo tong? Nosto khlaijaknai bai tei nosto khlainai ang sana muchungo tei khulumbo. Jahate chini borok haino se kom. Chini borok haino se kom, chini borok, chini bongso, chini bukung bara haino se kwmai tongo. Nosto kundolo thangyawi bwkhano dud hai kwchwng khlainai, twi hai kwchwng khlainai. Chukya jaga chuk ridi, chaya jaga cha ridi, onnai khlaima jagao nakarwi ridi. Ang bo salsa onnai khlai mano, ano ni bo onnai ang khlaimani tongwi tongo hwnkha khe je on camera nai tongnai, news nai tongnai, norok ano khoma khlai di. Jorok norokno khoma sani maya hwnkha khe, abo hai khe se borok tei khoroksa tei khoroksano chubamung tongkha khe se chubachu wnglaio, borok mili mwchango. Khoroksa kwrwi borokno bo ohongkar ta khai di, gwnang borokno bo, bo tangwi ano lai hin bono nosto ta khlai di. Gwnang borok bo kwrwi borok kwrwi khe gwnang borok bo gwnang wng maya, kwrwi borok bo gwnang borok kwrwi khe mai khopsa ma chawi maya. Obo swk se ang kok kwcharnai. Jotono khulumkha. O Kubui Langma TV no nai tongnai, Entertainment TV no nai tongnai. Chaya chukya bul bosa to tongwi tongno hwnkha khe ano norokni bokhorogo, norokni yakung kwlai ang ani bokhorokno nuwaiwi ang khoma sano, khoma prap khlaio, ano khulumdi. Har Har Mahadev, Har Har Mahadev, Har Har Mahadev, Om Namah Shivaya. Asa nung nabla na. Belai kheno nangkukmani kok sai khna rwkha yango. Bo je nosto, bahai khe chwng nosto khaimani yakni katinai, ba bahai khe Tiprasarokni je hingsa wnglaimarok, je baksa baksa hingsa hingsa wnglaimarok ni yakni, ba abo hairok ta wnglaidi hinwi belai kheno nangkukmani kokno sai khna rwkha. Hwnkhe ang nono paithak obono last wngsinai, nini family o tabuk nini nukhungo ba nini bwsa koijona tong? Ao, ani sajla mangnwi tongo, ani hik khoroksa tongo, chwng bekolwi khorok bwrwi. Nini sajla okra khe bini thangkha? Pori ja tong? Sajla okra pori tongo. Mon photo class 9 no. Ani sajla kusu hingkha khe Mohaguru Seva Ashram, ani guruni school no pori tongo, rwngnok nogo no pori tongo. Nwng tamo khorok chai tongjak emne tabuk? Ao, ang to khoroksa sana thangkha hingkhe agini kisa khursai riwana. Ang agi hingkha khe to social work khaio. Aboni pore hingkhe to ang social work khlailiya. Ang nukhungni samung khlaio, rubber rao, rubber kisa tongo, tei mwtaini seba khlaio. Ani amswkno ani kunu pesa kwrwi tabuk. Belai kheno kosto khe jwngjalo choli tongjago hai se na. Ao. Kosto le tamo hini kosto hinai, swnamnai swnamwi rohoka. Ang se sanbuna rwngyangwi ang mamuya mwtairokni thani. Abo mwtaini dus ya, abo ani se dus. Nini mung khe tamo? Ani bumung khe Shakti Kumar Debbarma. Shakti Kumar Debbarma. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tei swrai swrai saimankha ba video belai no logwi thangkha. Haini bagwi chwng oro khoroksa Omor Chakra. Chini dadu, chwng bo bai kok sawi nailainai. Acha dadu, nwng oro tamo khaini phaimani? Ang to o miya khwlaikha first khuna thangphuru khe kwrwi, tao last wngkha ang thangkha. O je manmani dino thangkha ta? Miya ta bahai khe nukha? Nukha kaham no. Hwnkhe borok rwrwi phailaikha, jogro rwlaikha, phaiya chwngno nogo phailaikha. Phai oro swrapsa achugwi ang nogo thangphiya ta. A mwtai no khe bahai khe nukno? Mwtai to Mahadev no, kaham no nukha. Kosom da na bahai? Mwtai biko mwtai ko ta Mahadev. Kosom ya. Kwchwng no. Nini mung tamo? Birchandra Debbarma. Birchandra Debbarma. Obo bo kami? Mohichandra Para. Ha? Mohi Chandra Para. Mohi Chandra Para. Para no. Dariasora ya diba? Dariasora bono para ni bumung ta. Oh, acha. Oh, oh. Nini mung sa kamo? Bir Chandra Debbarma. Nwng oro tabuk tamo khaina phai? Oro miya phaimani karon hwnkhe rukutu kwchak klangjak, rukutu maya hwnkhe oro da klangjak hinwi phaikha ta. Oh, miya nwng oro je phaimani nini rikutu nogo kwrwini bagwi nwng oro tira tong hinwi naina phaikha. Tira mankha nini rikutu rok? Maya kho. Tabuk se jora twi maya kho na? Oro da klangjak hinwi phaiphikha ta. Nini swngma swngno? Ani swngma. Khapangni jaga tei bukhuk song, norok nugwi tongkha puilani simi paithak jora je oro mwtai mamani bo je manaini khuktwi bo to swrai swrai sai khwna rwkha ba video bo belai no kolok wngkha. Hwnkhe norokno aswk saui no ang o video no mwthak sinai puilani simi paithak jora norokno nai tongma bagwi paiphlaiya paiphlaiya hambai baro.